Pernah nggak sih kamu sadar kalau batuk itu ternyata nggak semuanya sama? Coba deh perhatiin, dari bunyinya saja udah berbeda-beda. Tapi, kamu pernah kepikiran nggak? Mungkin selama ini kita menganggap semua batuk itu ya sama saja. Istirahat, minum vitamin, terus nunggu sembuh sendiri. Kayaknya simple ya, tapi ternyata nggak sesederhana itu. Mungkin kamu pernah dengar soal ini, tapi masih bingung atau belum yakin. Nah, video ini dibuat khusus buat kamu biar lebih paham dan tidak salah langkah dalam menghadapi batuk. Kamu pasti pernah belikan obat batuk yang dijual bebas di apotek. Di kotaknya suka ada tulisan untuk batuk berdahak atau untuk batuk kering. Nah, coba ingat-ingat lagi, waktu itu kamu milih yang mana? Emang sudah yakin obat batuk itu cocok sama jenis batuk yang kamu alami? Atau jangan-jangan kamu asal ambil aja? Mikirnya, batuk mah sama aja, nanti juga sembuh sendiri. Padahal kalau salah pilih obat, batuk yang harusnya bisa sembuh sendiri malah bisa makin parah. Bahkan bisa jadi mesti ke dokter karena nggak sembuh. Kalau kamu pernah ngalamin kayak gitu, ayo mulai sekarang mesti lebih hati-hati. Kenali dulu jenis batuk dari suaranya. Karena secara umum, batuk itu dibagi dua. Batuk kering dan batuk berdahak. Dan masing-masing butuh penanganan yang berbeda. Batuk kering itu sebenarnya cukup mudah dikenali. Ciri khasnya, nggak ada dahak. Dan biasanya bikin tenggorokan terasa gatal atau nggak nyaman. Biasanya batuk jenis ini muncul karena infeksi saluran napas atas, asma, atau karena iritasi dari limbah, kayak asap rokok, debu, atau polusi. Yang bikin gak enak, batuk kering ini sering banget jadi lebih parah di malam hari, atau saat anak lagi banyak ngomong dan ketawa-ketawa. Kalau batuk kering gak ada dahaknya, sebaliknya batuk berdahak justru ditandai dengan munculnya lendir atau dahak saat batuk. Biasanya batuk berdahak ini berhubungan sama infeksi saluran pernafasan bawah seperti bronkitis, pneumonia, atau kondisi kronis seperti PPOK, yaitu penyakit paru obstruktif kronis. Warna dahaknya pun bisa berbeda-beda. Ada yang bening, kuning, hijau, bahkan kadang bercampur darah. Tidak jarang, batuk berdahak juga bikin dada gak terasa nyaman atau nyeri, karena otot-otot pernafasan bekerja ekstra buat mengeluarkan lendir. Ini beda banget sama batuk kering yang biasanya cukup bikin gatal di tenggorokan. Nah, itu tadi dua jenis batuk yang paling sering kita temui. Batuk kering dan batuk berdahak. Dengan kenal bunyinya saja, kita sebenarnya sudah bisa punya gambaran awal soal penyebabnya. Dan tentu bisa lebih tepat pilih obatnya. Karena kalau salah kasih obat, bukannya sembuh, batuknya malah bisa makin parah. Tapi, tunggu dulu. Ternyata masih ada jenis batuk lain yang bunyinya khas banget. Misalnya batuk menggonggong, batuk rejan, batuk mengi, batuk staccato, sampai batuk persisten. Jenis batuk ini biasanya muncul karena kondisi medis tertentu. Dan dari bunyinya saja udah bisa buat kita curiga. Ini batuk biasa atau mesti segera buru-buru ke dokter. Batuk menggonggong punya suara yang sangat khas. Kasar, nyaring, dan sering terdengar seperti gonggongan anjing. Biasanya, batuk jenis ini disebabkan oleh Crohn, yaitu infeksi virus yang menyerang laring. Itu di pangkal tenggorokan dan saluran napas bagian atas. Anak-anak paling sering terkena karena saluran napas mereka masih sempit dan mudah meradang. Nah, peradangan inilah yang bikin saluran napas menyempit dan suara batuknya jadi berubah. Makanya terdengar seperti gonggongan. Suara ini bisa cukup mengkhawatirkan, tapi penting banget dikenali supaya bisa ditangani dengan tepat.
Batuk kerajaan punya ciri khas yang nggak bisa diabaikan, yaitu suara whoop melengking saat penderitanya menarik napas setelah batuk panjang tanpa henti. Biasanya batuk ini datang dalam episode di mana seseorang batuk terus-terusan sampai akhirnya terpaksa menarik napas dalam-dalam. Dan disitulah terdengar suara khasnya. Batuk kerajaan disebabkan oleh infeksi Bordetella pertussis. Dan sayangnya, ini salah satu jenis batuk yang sangat mudah menular. Yang bikin makin serius, batuk ini bisa sangat berbahaya untuk bayi dan anak kecil. Kalau nggak cepat ditangani bisa memicu komplikasi berat seperti pneumonia, kejang, bahkan kerusakan otak. Batuk mengi punya ciri khas yang gampang dikenali. Biasanya disertai suara siulan atau bunyi melengking saat menghembuskan napas. Sering banget batuk ini dialami oleh anak-anak yang punya asma, alergi, atau kondisi lain yang bikin saluran napasnya meradang atau menyempit. Nggak cuma batuk aja, biasanya juga muncul gejala lain seperti dada tersesak, napas pendek-pendek, atau bahkan kesulitan napas. Kalau udah begini penting banget untuk cepat ditangani karena bisa jadi tanda kondisi pernapasan yang serius. Batuk staccato punya pola yang unik. Batuknya pendek-pendek dan diselingi tarikan napas di setiap kali batuk. Terjadinya bisa tiba-tiba dan sering berlangsung cukup lama. Biasanya batuk ini disebabkan oleh infeksi bakteri Chlamydia pneumonia. Meskipun beberapa virus bisa juga menimbulkan pola batuk seperti ini, karena bunyinya khas dan cukup bisa mengganggu, penting banget untuk dikenali sejak awal, apalagi kalau terjadi terus-menerus. Batuk persisten adalah batuknya nggak sembuh-sembuh lebih dari 3 minggu. Bisa batuk kering, bisa juga berdahak. Tapi yang jelas kalau dibiarkan terlalu lama, batuk ini bisa banget ganggu aktivitas harian. Bahkan bikin kondisi tubuh makin drop. Batuk persisten bukan cuma soal batuk biasa. Kadang bisa jadi tanda dari kondisi lain yang lebih serius. Mulai dari batuk pasca infeksi, bronkitis kronis, GERD, sampai hal yang lebih berat seperti kanker paru. Nah, itu dia berbagai tipe bunyi batuk yang penting banget kamu kenali. Dengan memahami perbedaan bunyinya, kita bisa lebih cepat tanggap, tahu kapan cukup pantau di rumah saja, dan kapan mesti segera diperiksa ke dokter. Karena semakin cepat ditangani, semakin kecil resiko komplikasinya. Tapi ingat, informasi ini bukan untuk mendiagnosis diri sendiri ya. Tujuannya adalah untuk bantu kamu lebih waspada dan kapan mesti cari bantuan medis. Diagnosis dan penanganan yang tepat tetap ada di tangan dokter. Jadi kalau kamu atau si kecil batuknya terasa nggak biasa, berkepanjangan, dan bikin khawatir, jangan ragu. Langsung konsultasi ke dokter. Lebih baik waspada daripada terlambat.